Panganjali. Om Swastiastu. Om Swastiastu, Bapak Guru lan timpal-timpal sané tresna asih titiang. Mangkin titiang sareng timpal-timpal tiangé jagi nglanturang kidung Purwakaning lan Ida Ratu. Sadurung mangkin, titiang jagi nyinahang déwék. Wastan titiang Ni Komang Ayu Sinta Dewi, nomor 23. Wastan titiang Ni Putu Alia Melani Atika Putri, nomor 30. Wastan titiang Erena Firda, nomor 5. Wastan titiang Ni Putu Feby Sintia Maharani, nomor 35. Wastan titiang Lasane Wedani, nomor 19. Wastan titiang Ni Putu Maya Atika Sari, nomor absen 36. Selamat.